Pripravljalnega obdobja je konec, zdaj gre za res. Že prva tekma prinaša nekaj več. Nekaj več v očeh navijačev, nekaj več v očeh prestiža, na drugi strani pa vseeno samo tri točke v igri. Ekipa je dobro pripravljena ter s pozitivnimi občutki in v odlični klimi pričakuje večni derbi. Atmosfera slučajnice je vrhunska, svi smo se sad tamo u Turskoj dosta izbližili i povezali. Puno bolje se razumijemo, znamo što trener nas očekuje, iz tog razloga mislim da smo na dobrom putu. Tudi osebna forma je na visokem nivoju. Mariborska osmica, ki se je v jesenskem delu izkazala kot eden nosilcev igre za se pravi, da je dobro pripravljen. Ja se sjećam se dobro. Normalno da iz dana u dana tražim od sebe više i očekujem više, ali nadam se da često očekujem od sebe da bi bilo vrijeme da krenem zabijati golove. To je neka moja želja. Dva gola, dve asistenci sta zaenkrat iz kopiček Alvirja. Fokus je vseeno na ekipnem uspehu skupaj do končnega cilja. Z začetkom na derbiju, kjer na zmago čakamo že predolgo. Mislim, da bi bilo za nas vrhunski, da bi odmah sad utakmicu uzeli tri boda. Zbog tog razloga što bi se automatski odvojili, a i još jedna stvar što nismo već dugo pobjedili u derbijima. Tako da jednostavno svi ćemo biti maksimalno skoncentrirani i dati sve od sebe da se utakmica pobjedi. Edino, kar bo tokrat manjkalo, bo glasna navijaška kulisa, še en derbi pred praznimi tribunami in v nekoliko spremenjenih okoliščinah. To ja ne obraća toliko pozornosti, ako si ti unutra utakmice, ako si koncentriran na utakmicu i tako, i kad navija 100.000 ljudi, kad nema nikoga, te bi situacija na terenu. Jedino što se tiče naših navijača je to da, normalno, ako neko navija za tebe i to da imaš, da izvlači neku dodatnu energiju. Ne glede na okoliščine pa je cilj dobro začeti prvenstvo, ter potrditi dobro delo na pripravah in jih nadgraditi tudi s točkami. Ako ćemo poštivati to što trener nas traži, ako ćemo stati dobro u prekidima, ako ćemo se dobro držati, ako ćemo biti kompaktni i skupa i iskoristiti to naše što mi imamo oružje, mislim da to ne bi trebalo biti problem. Večni derbi, nedelja o 17:30.